O le viiga i le Atua ina ua aulia lenei foi vaiaso fou i le soifua ma le ola o lo tatou atunuu, ona o le tausiga agalelei o lo tatou Matai Sili i le lagi. Ae o tala fou lenei mai Samoa, usi maia le faafofoga. Ua teena le Faamasinoga le tusi talosaga o se vaega o suli o le aiga Sa Toomalatai, po o suli o le Tuiaana Sagate, feagai ma Alii Bruce Toomalatai. Na finagalo e taofia le suafa na faaee atu i le Palemia o le Malo o Niu Sila, ia Christopher Luxon, le Tuisinave Moualimatuatua. Pei ona silafia o le faimalaga mai ai o le Palemia o lea foi atunuu i Samoa, o se tasi foi o malaga e faamautu atiliina ai le faiga paaga Malo e lua, le tele ai foi o le fesoasoani a lea atunuu o Niu Sila i le atinae o le Malo Samoa. Na faaee atu e le afioaga o Apia le suafa, ua o se faaaloalo masani a le Malo i taitai o atunuu e malaga mai i Samoa, aemaise lava i ana malo faapaaga. Peitai na faaalia e le suli o le aiga na talosaga i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i se faatalanoaga ma le TV Tasi, e le i logoina lo latou itu paepae, ma o lo latou talitonuga e na o suli o le efu ma le uli e faapogai ma ai ai le suafa. E pei o le, o le fua, fua o le, o le loto ma le mafaufau, ona o le faaaogaina lea o le tui, sinave ma ulumotuatua. Ia a tau i le tui, o le tupu, aiga tupu. O fea la e i ai ia Toomalatai ma Seumanutafa, o faauluuluga ma ao o lenei nuu ma le itumalo? Pei o le mea tonu lava lena ua faafuafua ai le loto, ona o le le logoina o le, o le sao. O Toomalatai o lo o soifua, faalupe i le vao le afioga ia Seumanutafa ua tuumalo. O lea foi e i ai suli ma feoi o lenei aiga. Pei o le agaga lena, e le faapea o se faatautee. Pau lava le mea, leaga le fesootaiga, le lelei le fesootaiga. Peitai o le faaiuga o le vaiaso na tali ai le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i le tusi talosaga a le Afioga Feagaimalii mo suli o Tuiaana Sagate. Ma o lo o faamanino ai o faaaloalo faapenei e le Malo e le agavaa ai se tu talosaga o faaaloalo masani a le Malo e tuuina atu i taitai o atunuu o se faiga o lo o aiaia i lalo o le Tulafono e ese mai le faaeaina masani o suafa o tatou aiga, ma o lo o faatinoina foi tulaga o faaaloaloga masani taua loa mai lo tatou atunuu e tauala atu le Malo i le faaeaina o se suafa i se Malo faaaloalogia faapenei a Samoa atoa i taitai o isi atunuu e asia lo tatou atunuu ma ona taitai. Lea o lo o faaigoaina i lalo o le Tulafono i le gagana Peretania o le Honouring Basis. Ma o suafa matai foi ia e le resitalaina i lalo o tusi po o api a resitala o matai Samoa, ma e le o ni suafa matai foi e faasalalauina i le pepa a le savali, ae na o tusipasi taualoa e tuuina atu e aloaia ai le faaeaina atu o ia suafa matai. Talitonu lava Toomalatai o la e i ai le tofa ma le faautautaga fetalai. Ou te talitonu foi ana logo ma malamalama i ai toeaiina, faigofie ia o le mataupu. Ia ma tutu faatasi ai le matou fale sagauga i faamamaluga o le nofo. Ia pei o le agaga lena, ia ae le faapea o le a fai pito tasi na o se toatasi, toalua, toatolu ni tonu. Ia o le mea sili lena le manuia. Ma ua teena ai lea talosaga i le faaiuga o le vaiaso ua tea i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O lo o faaauau pea ia osofaiga a le Matagaluega o Leoleo ma taofia mai ai le toatele o nisi o le atunuu o lo o latou faatauina atu pea fualaau faasaina o le aisa. Lea foi ua faalauiloa mai e le Matagaluega o Leoleo le isi toavalu o i latou, lea na saunoa le Sui Komesina le ia Taua Samuelu Afamasaga. Ua taofia mai ai ma se tasi sa avea ma tiakono o le Ekalesia Katoliko, ma e sa faamalolo mai ona tofiga faale-Ekalesia ina ua faamaonia lona sootaga i fualaau faasaina. O le osofaiga a leoleo na maua ai fualaau faasaina o le aisa, o marijuana, o ututau po o pulufana o laau malosi, ma mea faitino e faaaogaina ai fualaau faasaina. Ma o se polokalame a le Matagaluega o Leoleo o lo o faaauauina pea ma le faanaunautaiga ia mafai ona tineia pe tafiesea le faaofi mai o fualaau faasaina i le atunuu ina ia laveai mai ai o tatou tagata ma le sootaga i soligatulafono eseese. Lea ua oo atu ai lava i le lamatia o le soifua ma aafia ai soifuaga o fanau laiti. Ua toe tolu po foi le faaiuga o le mataupu o lo o aafia ai le Afioga i le Taitai o le atunuu mai i le Aso Faraile o le vaiaso ua tuanai i le Aso Faraile o le faaiuga o le vaiaso lenei. Pei ona silafia o le mataupu lenei e aofia ai le Taitai o le atunuu faatasi ai ma le isi toalima, e aofia ai le sa avea ma sui o le Palemene a Samoa, le Afioga Fepuleai Faimata Sua, ma le sa avea ma leoleo asiasi a le Matagaluega o Leoleo Lio Faataumalama, le tamaitai ia Lise Marie Schmidt, ma le tama ia Samuelu Fauena Sua ma lona faletua ia Sivai Kepi. Na faailoa e le Afioga i le Faamasino, le Afioga ia Talasa Atoa Saaga, e le i sauni lava o ia e lauina le faaiuga o le mataupu lenei, ma ua ia toe tatalo e tuuina atu le vaiaso e tasi e tapena atili ai pea mo le lauina o le faaiuga. Na faailoa e le Afioga ia Talasa, e le o se mataupu faigofie, ma ua ia tapa ai foi le lavapapale ma onosai e le gata ia i latou o lo o aafia i le mataupu, ae faapena foi le nofo tatalo ma le talia e lo tatou atunuu. Ma ua faailoa foi, o le tolopoina faaiu lenei o lana faaiuga. Ma e pei ona silafia o le faafa ai lenei ona tolopo pea le tuuina mai po o le lauina o le faaiuga o lea mataupu. O tala fou ia, faamanuia le Atua i le amataga o tiute ma feau ma galuega o lenei foi vaiaso. Faasoifua ia.